Nzambi amotinga bata yaluta nashindile mwana nde wala kiki munyutabo. Munde babakabuhu mutemuna nde bashi bakwabenyi bafwa moyo wa mbunambu. Nzambi asachindile mwana nde mbulongo bumunde aibo bate mambelebe. Achindile nde munde bobafwa moyo wa mbunambu. Miluli na miluli mya batalolo mya shinga sese. Bishanga bibatomba ko mulaka besa belu sokola shinga de bilibina. Mambe maboba ko mutsobyo masalima moshiwe. To musamu bela moba na manza babaksinde hutso ishanga ashilika koma. Mambe mama banu ngwapfesha besa amonyi mame kumulu Teofile. Me kumulu wemo mumiwe nawe yabuwo mabalongo shime mambe mambuli. Valkasili Cesar Auguste abakuma tsenge na Herode shaibundu wabakuma Jude nzebi na chindo tomande Gabriel kumusenga Galile ubatedi bo Nazarete umboga nombu mukasusa bugi bichika na babagalbe ndogande mare. Amari nyabo mumon nzembia mububwe wemen dimi wenye butu mwan wal bahal ndo yo kalugu nde sis lobul kaba me ya babaxle lu ñuñil sotuxum ñu tawe ñimulo bakalel bu nde mwana nzembi bukumu bwendi nyimbuba mubunamu. Maria temene na ye hujude humboga mwana ngwendi Elizabeth awona nde abana dimi la imuila. Elizabeth Nari muhegan Nisang milidia nawe mwana wenandre na banamio vakete bawe sulime ulihutsomoya me apupi mungombo Mendil kanzembi me kaksa namoni alinyonyi lem nalo kakasengndilnde batini balel ngme bomi sangu mya banande. Yohani bishi Nazareth kumatenge Cesar Auguste achimijishanga mufulu bishi misenge mya Galile na mya Jude wikoma mandora mabo mubijira bibabote bo. Maribo na Joseph wabende mudila batemene nyibaye nabo. Bobasa ba ichira hunzo banjinzive nibalaha boyi banga shabataba. Kutsenga mwene kwa bana na bakili babataba. Tumanzembi na sotraba bobaba. Buyimbu bwa nzembi nyibwa yinkahanga. Kumusenga David lolo babuti mpoti. Ndenyi Christ nyikumu. Bakeli babataba nyibaye huimonde. Nyibabakisinde balasa bayichijirisha banyama. Bonyi badungusulo. Bamande shaksa nyibabetinda ku Jerusalem kunzonzem. Le bakla la badungu konundo kalo Simeon. Lola badungu na mamba mayeben. Nzembi asande pengini ya momu potili. Kumu kibongo muselewe pengini iwe sada yimakwani. Nisimeme mamu mupotili. Ndenyu nzembi asuli. Misanga mi bana benu. Boba manu mochima bakomu muishankisha mangidi manzembi usa ni bahabranande mu Nazareth. Letos lukumi la bilemu na bilembioli ni bahabranande kumbeka pak. Ndefwa lekesla habkholo to bonyi bajimbulende khunu. Boba bangala ni bahabkhukuisarande mulutsukhula mutata ni babakisinde bapfweshi bihunda. Me mwanu wan gwabifunshi bibyochi. Mushi Nazareth. Besindel dimbili. Bokhola ni ndre. Bati ni bakhembongo mubuyeji bwendi. Muki wa shichambo nganali. Besi mitem bendi likabahili ahili. Beme bukilasa. Belsa yeti me kaisal chatata me save. Ndena gabo bona bo go Nazareth na bo ngo na boyedi bwa lotelo. Tibera ba madingo kumatsenga yoji. Pilate na tumunga misenga mya ku Jude. Herod na tumunga mya ku Galile. Ana na Kaifa na boba baring bibondo. Nzembi na le Jean libira ku ichira shalrengi. Ndena yenga mbichira bya kesa Jourdain na long shinde bonganyi batem. Nyakanyi mabi usa. Bonganyi bateme. Nzembi aboholo be mabi. Balele wutso ishanga sha Isai. Ndrakya mata uichira shalrengi. Vanganyi njila akumwabata. Bele sadndre ibyokiliti nini. Midudu myochi mibasa. Mikongo basenge. Mimbamba bimilina bivendeka basenge. Manjila mamafutu basongusa. Sobata bakabara moyi wa mubu. Kabula sada. Kabula sa. Le kakla batedi baba piliba. Kabula sa. L'arbes le sourd. Uli na mangoyi mal. Ave ruli mutu wave nalo. Uli na biachia ave wave nabio. Akumu. Tobe saba la bongo mapar. Ndongi kayiweve. Yaba biosanyi bipepa. Tobes. Ndongi kayiweve. Yakutulanyi bata mamba. Yabonganyi byabata muimbraba. Bonganyi ndile mafutu mabeni. Lebesa weni Krista. Me batesa ndile na mamba. Wa yada mbisa alutili me bungudi. Mesali wa yebne munyangla bapondre bendive. Ndenu kabatisa bena na linyunyi na mbwaga. Ndena kakhala tsanga na bimba. Amana akatsuka bimba. Tsanga lekalunda. Vakanyi bali nyonyi la sotoha njimalo ya baangana ya lukonda. Bonyi bayonda ya matoho yulu. Wenyi mwana me wa mutema. Sesa tos 32 na tubisal shendi usada. Lunyonyi lukokhol nda munyutu yochi nyila mas nda khu Jourdain nyila bete nda khu ichighe shalkhenge. Diable na sokh nda khunu. Diable na lende ndi weti mwana nzembe le mamanyi ma makitara bapita. Bakombo mutasafa mwendi mbya chave na munyama birma nzembe. Diable na babete nda khuyula nkonda na lakha nda malongo mochi. Mebe bukumba malongo wa mochi tiwe kutunu muyimsume momo babe meneme tuwe peti mutu umetondo. Bakombo khobishinzembe nde penza weyimbsindile nde. Diable na babete nda khu Jerusalem na temsinde bayulu mbunda nzembi. Weti mwana nzembi era khutoto bakombo nzembi na chinda watumbende bakhuyulu mwisuku mili myao mutime mikayungenji munyitumamanya. Bakombo yasok nzembi ndeni kumao. Sisi na khabo khu Nazareth akhonyi khunde bokho. Wedi? Eh. Mulutsuku la pika ande na nyingilo khunzo nzembi. Nyibafulu nde murangile bikhileza yakomu. Lenyonyi la nzembi nemeleka. Ndesolime mwito tsanga ibwe huli bat. Ndechindime mwipotlo bali utsomi mbondo na baba vemon. Ndeipotlo babali matsuhu. Na bels babed lekesele nzembi amo batingle mamanuto. Lubihumwe lukwenyi lol bekalola yukh. Libikh lukwenyi ukakwani solome bo mwana nzembi besulo kabula yaba bebombo koko milikitame gank kibowa we mwen. Vobel kabaleti sarubol bwa umamba maweshiku Kapernaum. Yabanti muyilisha bongu rubol bwendi. Ndele bonu munde bat ba ya bonde yimfisha bat moyi unzembya chindi. Toba juifa basashinga ndebe. Ibato patusinde kutsombenga. Tonde na vyaso bapfwesha bo. Ndena yenda. Nakol nuku Kapernaum musenga ku Galile. Mulokasi mwene baromenyi babatumungutsenga. Batu babada ngindile kana ibeyi muliyala mufisha batu moyi. Poli bana benu na monya nao. Simon meto na tsombungu na Ndeka mwenda ayan long chibesa. Long chibesa. Ses long chibesa. Lutsuru moshi batbol baye hu bond. Awona ba mufarizien awon mbonge mapar. Mufarizien atubu bondo na lelnde anzembi meweme shira mimesalinga na mbambehi bangwa imbaba na bubibwa mambve. Mesalinga na mubungi maparwa bonduve. Memin ku hitsugu yochi. Meve manjima wefulu kesilochi. Mubungi mapar na ye valpembu. Na kundu mis na tot. Na bond na dum tul. Kumu meumubi mometing. Mumbulu meleben me. Mubongi maparni wa ba mubenga a mufarzien ve. Mutu wa komi babusu bwa bata ni bakolus. Wa kol ni babusu bwa bata ni bakomus. Kipa woko na mbongo humute mudibu. Wakibwa mbusu ben bambe hibawo. Ah, akum, mutsurbo chibesin bindil bwahang. Tol sabe iku. Besla bwaha kamulele huelel. Jacques! Jean! Jacques! Jean! Ya ben namunga ben namukazi. Besu turbe ya musube. Besu na baba msona chamba. Sabakwata abatushubaga na babe. Vakachitsa. Vakachitsa. Matva pedia mekum. Memutu mubi. Nyabo mumon. Bandu lol wendi lomungu kabat. Diblani machui yadani hulime. Yohani mabih meme tsobel kafa mui. Sarani mubu na mubu pande kiva penge diabenu. Mutu mubi atamne mambo mabi aya humborame. Mutu avena buyedi afulu hulime. Tsobel kabana mitema miasunda. Musali ndendronaya. Sesi kokola wakwatile mwana wa mukazi amulongisha ndakutswala kwalidi ndakinkebe kokola sesa. Jairis memoka pa. Sesa mwana umakwa yaba rokishi mulungishi. Nyabo mumon bullu bior mwana famoy. Salilani mwana sakwabe ndasholali. We suga. Vedan debil. Ya dung sanilo. Mutiti mosha ya yalo. Sesa matvana na yen. Na baksmbongi maparu batedeng Mathieu atsahal. Dukume. Bushi bubinda sesi nakomukuyulu mukongo nabondo nzembi butsuku boji. Nangwelinde nakokusibata nasolo batombendi. Simon, undelo kunde Pierre. Na Andre mwana nkwendi. Sak. Na Jean. Philippe. Na Barthélemy. Mathieu. Na Thomas. Saka mwana Alphe. Na Simon ubatede ngbo Zelote. Na Juda wa mwana Saka. Tsona Juda Iskarioto wa Kabsesi. Bwedi huli bitut buyungu bwa kuyulu bwabo. Bwedi huli baba monzala boni baba biacha. Bwedi huli baba lela boni baseba. Bwedi huli bato batu bavidi na vongolo na babakafunzu kumumbata wa bongo jimabati. Kamona ni ngomba mamba mwene. Benyile bami tsamu kuyulu. Boni bubakar babona bo babadanga. Bisamun, Tsam, Bom, Wa, Lukumi. Ayininji. Ayinji iwalina yo. Ami yumun mbedi benyile bana muchimu. Muti bel mabaya befuta. Ndesato bana bushinuve ndeledi. Muchimu ruli be bala seb. Mbedi benyile lel. Muchimu huli bato bato uchuba kakas. Bon bubakar babakaks ng bato babakutungu. Tomele be bala yome. Me monantinga baba bel ben. Sadan mabwa huli baba vid ben. Vedan misangu huli baba shiblu ben. Bondan baba vid ben. Mutaru bwel bot mulubuk. Vende nalin lubuk. Mutapo kwa bubu. Vende nalango ila keti. Vehe wa vondruwe. Mutabo ikushawe. Yaba fulundesho. Sadan bambehi mabela toto basadel bena. Tibela tondri bato bato ben. Bevatson kanal kabar. Dibina bio bia sabon. Tiwe sama wendri huli baba sadel we. Wevatson kanal kabar. Bibina bio bia sabon. Ndamukia bembi mukasu. Debunya tu hiyambl nande. Bubweve. Chave. Tondan baba bel ben. Sadani bob mabwe. Vedan huli baba vondr ben. Benyil ba futi neni. Muti be kaban banze. Ndesa mamba mabwe huli bibi. Monantinga bata ngana butata be na mobotinga. Ses porte le bes. Ya sosani bakasosi na ben. Ya bomani mambele bakabom na be mambele. Borlani ni ba borl na ben. Kum larbe sinjila. Vedan ni bave na ben. Jibela ve bambehi yo ni bakakal ben. Mupepi dia tor la mupepi dan danjil. Chave bobo chubara hutsol ben. Muki wa mondi ishing shili tsodis lambehi wel peila tsola umove. Song sibes kum. Beselina nzala we. Bubwe huli mukasi wa botu we kum. Bubwe huli baba yo mabik manzembi na kelmo. Meto ya mutu. Weta sunde turba. Mopotili. Ibundu shabafarizien Simon na tesis nde wokuicha nde na ye bonande. Abangeba Polani beluyiki Polani bulongshi bangeba mbungula lotule. Awiki a Sara. Mesaye bive. Bakhali mbe mulocha mambo mbe amayabu nde mukasi wa bembe ndewu. Asali na ichakile shihibweva misi mabatve. Asimo meye mukasu. Mena chala lewe. Batu boli banwangu badol huli musombi shabata. Mumoshi miluli mitatu woni mikam mitano. Boni bakondi na rabes. Amo bona natamna. Walotre bubwe mon wuni. Meta asime weba na tsumbi ya mbuli. Lela mbuli. We mo mukasu. Pameningili hunzowe wesave memamba matsuku matembyo. Tonde tsuki memo na matsanga na holi na nanganda. Wesaduki munyowe na wembe. Tonde ndoka aduku munyonde na matembi meme. Wesaitile meme divayul mutswebe. Tonde ayitile memu yomba matembi. Mekabe meleme. Mulu tonde lendi mabimendi bamashindalo. Ubashindala mabipesa ato washinda ndile pesa. Mabimawe me mashinda. Libyorla we lifuishwe moyi. Vayula bana sesi na kembe kubono batombendi na bakasi bandeposi bademi manyutu na tosinga tsangu buyumulu bwa nzembe. Mari mama bendi ngubo Madeleine. Sani yamukeja Suza watomunga mambe ma Herod. Na Suzanne. Herodo wabakuma Galile wabarome batumuka tsenga na nyingise Jean khutsuhu munde sembende. Kabuni. Besiltoba murumba tsenga na yina nyilmu babet mvumbi hungil. Gwendi mwana bendilende. Basesa mu mukasi mwene na munde tinga. Abembe mvumbi na lende mwanu sur. Mvumbi na sui na rebishinde huli ngwendi. Fulunde wo weni uja alelende na ya wo mukima kabaya. Aku. Aku. Jean-Baptiste achinjibes hui fulueti. Wenyu batal. Wo mukima kabaya. Lelande mabela mona yo. Bapepidika mono bikate katemne. Bwedi bulina bat bangwala bior mume. Metonde mon. Nahuima kukumem. Wakamowe mon. Mekandeme mon. Lutsugu lumoshi mutu na nyanza tsanga. Vande nyanza nga tsanga ni arag vanchila batini bachat. Banyudini baya hudok. Ayeni arag vailal. Imene ni yakani muichirmwen shabana kengi. Ayena ni araga hutsoba kiem. Bakiem ni babu huchits na bivedi. Ni bapote bio. Ayena ni ya rahu tsole nyengo. Imene ni ya boti milondo myakunu. Muka milondo mulishindile moshi. Akumu. Bamukiweta makoko mahuli bata. Bamamani beni panda la mamba mabu yumlu bwa nzembe. Batabaki makoko mbobo na bakengese basamona. Na bayura basachikis. Koko mwene buya ayendrel. Tsanga ya fwana mabir manzembe. Tsangi ya rarbanjila ya fwana baba yomo. Diabla ya akamas momundre bobakel mogutsomi tema bakafwa moyo. Tsangi ya rarbailali ya fwana baba shingi mabir manzembe na ngombi imene. Mikengi valtov. Mabir masarwadu mitemi yabo. Ba mo mamba mapara bakatamnemo. Tsangi ya raga kutsoba kieme ya fwana baba yo. Toi beyi shamamba mabulongo buna le nyungi bikadibu mo. Milondo miabo misadinga. Tsangi ya raga le nyenge. Ya fwana bata bashinga mabihu manzembe na mitemi ya tender na ngom. Moma kaboti milondra myakun. Basatsumulembi mutechi nambive, vochi na tengive. Batende bayula kanda, mutibochi bamoyi yalela. Mamba mabaswere ni batubu, na makutsoma kundu masaka swe mnuve ni mapolo mbedi. Rambla ni mubi yuhili bya bebya ma. Ulina biendi babwesi bayula bio. Wakamba na bio ni bapoko ndena mwanji inde tasi ndrea mabar. Akumu. Ngwa ban bangwa we bobambedi batowe mono. Ngwe mna ban bangwe mbaba yo mabir manzembe na shingmo. Nutsuglo moshi sesinale batomben ndewo kanyungulu mudibiyena. Babo badungu mbungu sesinala asishola. Kalbiorove. Bobasaba kumudiba ni basotukumbo bajera zinye musengo mwesonga songa na Galile. Ah, sese. Omwana kumba kumo. Bese na chana. Kokola we ya chismeshiki. Nruga wena. Piti. Kokola we ya chindrabesa khutsumbengue. Chindrabesa khutsudimba. Lawankulli. Hey! Irabrani! Bengani! Bengani! Bademba pola. Irabrani! Ni banyingilo khutsoba ngulu. Maturuni! Mulohiwu! Maturuni! Nyabesilingi! Matukasi! Maturuni! Muchimwa yende metowe duku. Nyame mekimba nawe. Khabukumbo kawu. Waile manzembe ashidi leo. Sesi bono batumbendi ni baye hu Betsaida. Batu bayoha ni baduku bo. Na mungumbi Pierre na lende nde. Akum rabs bat ban tindr bat mwene mumala na madek makasini baisar bileshli na bielbiacha avalpem. Pedani bobiela be mwene. Besililindi na mapema tana na bachibolo. Bubweruli kuma besi nzembi wayumva yula byochi. Ndeni wafunyile biela kutsotot. Ashinga yimulila. Besa mamoli. Batemena ba loha. Aban ba lebo we Jean-Baptiste. Aban ba lebo we Eli. Aban ba lebo we Muyel Shabbat mabirmantem. Wakwa nabaya. Tobena. Bemena la loh. Weni kumwa bat boch. Ya dung sanchamwen. Wabongo njima bat bwedia kapa momi mbondo. Ndrena kwa. Mulutsula mutata ndena suhu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Vatsobe ukaduku mena. Duku we kumu. To panyame meilasi na ngahame. Mutabandu boka mana batalipili asali chitsu muduku meve. Timuta dukume apata mnunyutande. Lekesilochi apap kursande adukume. Wakel moyande na vidinde. Towa tamun moyande mume na fa moyi wambu nambu. Timuta vid buyumnu bwa huyul mu bwa tot. Tsonga kana kabach. Timuta motso nyamena ya mabig meme. Meni motso nyandeva me kayahu tsobu yumunu bwema. Na bwa tata me bun batumbendi. Yohani. Beba lival sakapa hudu buyumunu bwa nzembi move. From its Aman na bongo Jean, Sac na Pierre ni baye hui bondo. Lubunzi lendi nyilakala kanchimu kakima bande bondong na munyi mangoyi mendi namo. Bonyi bamon batumba kala bayambulanga nande mandokuma bo Moyiza na Eli. Wenisal tondro la Nzembe. Weka kwa ku Jerusalem. Bobanya sesa Pierre na lende ndi. Akum. Ndil bubwe mutsagle bana. Besel tong ba go ver batat. Mumoshi wao. Nde baki yambla yambla bungi nyila jibubo. Batumuni ba mo kabom. Bakanyi babo bayunda ka mutu kutsol bungi ya leti. Au mwana me wa mutema yogola nyinde. Akum kokola we keng simwana me yamsinde me loli kika me bondi batomba we mupotlende toba satuyilwe abat mongo mitembu nonoba me mbuna bume kabana bena so ame mwana. Ele na lolu beli. Chala le kwe. Lagbe su ba bondo ngana bujan laga bend batum. Abela bondo lel nganti. Tata besi nzembe uli huyulu. Ndoka ububwe idungu. Bayimbsuwe. Basal tondo la umutoto ngana huyulu. Bebesi biel tsuyochi. Shindel besi mamba mabi. Ngana bubesi la shindel mabambeyi. Ya shings ti basoho besi. Potel besi mamba mabi. Vondani ni bave bena. Sarani benyile bakas. Dumani ni badibule benzo. Mutu wa vondo ni bave. Wa Sara na bakas. Ni badibule nzo huli babadumu. Tiwelite wetu kuve mwana we. Tedi vande vondo wechui. Vongenga tinde vondo welumvungu. Kiti bebibi liyeve bani babebi kubi bibwe. Vwana tata be uli huyulu kanu kikondo be nyula buyimbe veti bela vondo. Mbulu meleben. Menyarani matsebi utamu biacha. Na mubyalo ata. Moya lutili biacha, nyutu nayo ilutili byalo ata. Kengsan bakavanga. Boba savada na lundu bieleve. Tonzembi ya bungolobo. Bel salutil bakavanga ve. Patsobenu matsebi mabwesi tsugu mutotona. Beki mamba mapesil sa tohuve. Chaka na bela ta matsebi. Kengsan bimba bubo bia bo. Biotonga na komve. Salomon hutsobu yumun bwendi asalwa atenga na biove. Tinzembi. Atorolwatsi bimba bibakatsoro mbedi hutsombwar. Ndekamuki akidimbal bena. Bekashitve. Bwesibisi lubior. Lubior la bembe ngana mulonda ngumbela torleti. Mutiu. Dubur. Yeyi rarna umtemubu ayor ben. Barimbili basakafwa toboni babana muchima murimbili bwidi bahadundele manyi mulukinga batetende kutsonzela akasoro banu bangebe buyumu bwa nzembi bubuli bwonga nawo mulonda ngumi umutabada kutsonungi ndremene na kalre kamuti banyodi baya ni batungu manzomabo. Mesadite mama ndrele. Wemukiwe chananyo na baba bongo mapara na bangwa mamba ama mabi. Ulibwedi asasag ngange ve wasag nde mubedi. Me sasag batu bangwa misama mimibwe ve ndi bangwa mabi. Oye misama ya mambo manzambi balebe simia. Abibodi biem nyagani bo mumon. Tata benu uli huyulu amungomba muve bebu yumun bwendi. Somba bwe mabenu bele ve badolo huli bitut. Belkisar bushina bwa huyulu bubwa ve ranzina. Muyibi ashtur bo yibuve. Batselili bashtur bo chave. Mutema mutu alindi vabinde kwa tsongo. Amukaso we mabelo. Kangsani, amabelo, ashinga imwi, shonga imwi. Malumbi, kumu. Ame, medingi na mabeda. Basalandi la mutsuhu samun, ya mutsuhu mwene mubelhe hwawo. Amulu tsuhu la pirbe. Abangu alvedi. Bekal sanyang bibori bia belu tsuhu la pirbe muive bio mamba manyo na biel bia chave. Mvatina mtirdabra musata sa tsuhu kal kumi la bilem na pombo. Ka ba shipote ndre mulu tsuhu la ba vomuve. Amulongisha bwa yiwu. Mebu mekisa mufamuoyi wa mbuna mbu. Muki weteme wa bweyi. Nzembi nde penzi ni wa bweyi. Weye mangidi manzembi. Ya satsandi ya yibu. Ya bumbati ya kutul bambehi mambo. Yimbu singwau na tatau. Kubanda bunge bweme mekele mambo mwene mochi. Towe salna chamb kalamushi. Yendi kabu bushinu bwa huli bitut. Towe kababu shinu huyulu. Wema na we dukum. Tobe singa miyuru na bishina. Bishina par mu bar buyumu nu bwanzembi. Mumbuli par huli miyumu nu mu bar buyumu nu mwene. Ngana ngombi par mu ningla vali yula tsongi. Ukapoto kana. Mamba mwena bate par tona nzembi par. Tobu yumu nu mwene. Hubu kaba. Uya kwabu yumu mwene kusali na ilemba shibamo. Mutasaka tohlende kengsani. Bwabu na hu bwabu bube. Mutibu yumu mwene na bebuka. Le kesni le balbel katomo wabongo njima bat. Tobel sakaba monde. Bumuvedia vedia vede na mangulu mochi kaivele boni bume wabongo njima bat mekaya. Tsomi bat batsuhu yi bakapa bisme. Yunatot ni bifwa topiti moshi ya mabih manzembi isakamata. Mumbuli melele benu me bat bakunu batomo mabel kamu mon tobo basamo mo. Na yu mabel kamu yu tobo basayo mo. Peska bulasa. Mangidi manzembi bu malel we mobu we yuhus. Tokuma wenzembi. Na mtemu moshi. Na libirlal moshi. Na nkuja we yuchi. Na linyilau. Tombe ngana buwe to mwen. Nibon, sabo toka famoy. Uba tembe hina. Abarodi bave? Tose Zara. Lutsuku lumoshi lebagile yendenge ku Jeriko. Munjila mibongi mikwatinde ni mya bomundu ni mya nyande kabele na luku. Mubondila bati nzembi nande na yendenge hunu. Amonde na bakla. Na munya mubedia malara sote ba mwene na bakla nande bagale mwene. Tomushi Samari abasote ba mwene na bakisi mutu mwene na monde ndi katinga. Na kukulu bandeba na yitile medi mu mapodu mendi. Amana na naksinde bayula nyamande na betinde kunzo banjinzi. Bushibukia na posu mukamadol na vengwanzo na lendende ababafwa wakabwesi bakim vamekaya mekafuta. Vatsobati mwene wabambeke umibungi myabomu kawunyi. Wamonde tinga. Yenduwe saboni. Nyahani banu bangebe bayahumbuhame salika nibo. Nzembe abondi babafwana bo. Umbuli mele benu me. Baba bisi shingi buyumu bwa nzembe ngana bo basalitsu kushendive. Washingi mwana ngebu mundu hame amashingi me. Watoshingi me ashingi na wachindre me. Wakolo na vapengidia bata ni bakumusu. Alichana. Awosesu wa mushi Nazareta avyo. Oh! Sesa. Oh, sesa. Mwana Davida. Mwametinga. Wachana weto mesadolo. Bel smemis. Kengus. Libiorla lu maburuwe. Mekamona amon. Mekamona amon. Mekamona amon. Utsukulu moshi sesa yendo ngo Jerusalem. Bati nyibadukungunde. Nyibafulunde bo la besi lusokola afwa moyo. Wakanyi bande longo singobo. Baklimbula libulo jamaa. Kumupote lume. Kwatlebesa. Hakumu larbes nchila. Bata bakasese bashinga bonde nyukuma bata. Ujeriko kwa bada na mbongi maparando kwa ndezashe. Ndayo tsanga sesa na ye huyi batu kuyulu muti. Kangisanya unga mbongi mapar. Zashe sotera. Melokil kumrawe. Umborame? Umborawu? Zashe bunya yeses. Yohani. Meve ipesha mabwe meme uli bitutu. Tsoti me yibul mutu me rabsindre makab mana. mapa akito rab shibinde bon. Lupotrlo liningili munzoi. Lebagli nalo mutirda Abraham. Mwana nzembe ya wisar baba nyambana. Yohan. Karo Jerusalem la yenda. Aroka nurumochi mabako munyuta mema kikwani. Bakab mena bato babi. Boni basebem. Ni babumum ni batutul mena mate. Ni babum mena shahuluku. Tsuhu yoli vyoro mulamu tatu menisu. Sesa ya bungenyi babumu ndemma bimabad. Atemene na ye hu Jerusalem. Vanda sotohono batu ni badungu sungubo awunyi kumabata. Bate bawe. Mbuli melewe timekubusbo. Loka mamani mama kitsaka na ngombo. Balo, uyim, ngombo. Sesa tal musengu mwene na tubusolele munde. Wembe. Uyu himamba mamembele welolo to maman movid. Mutsura busu bavidi bawe ni badingwe mu kuduswe bina ban bawo na bategde bawo. Maman babatongwe ni maseka. Ban bani bakwa. Le mantil mush la murumba wel sakasala muchambo lobishi ya bunzembi meidili. Zozembi ya Jerusalem abayi makete gonzolo kasaka ya bondo ve. Imoshi, biol, itatu, bina, itano, isamu, samu, kombo, wa, 10 imoshi, 10 biol, 13, 14, 15, 15, 15, 10 pombo, 10 wa, moja, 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 biol. Yoka yalukasa. Kukusalinde. Lona ranti bitala. Bibundu bya babondili babatu nzembi ya bana ngakana keji mbatu balele ngesesi bo awukanyi kumba juifu. Bale bo batu bakunu batasi bonde ka kumu. Kumu. Ndanga kumbi tuti na bayibi. Bama mo batu nganande. Baya ni basamabo. Bayende bati ni badimbala. Ya banti. Bukumbwe ndindilo hwadu bwa hwadu. Bati ndikande batonda. Batasi bonde nyukuma bati. Yohanyi bebochi baliva. Timusenga me kayongo tsuyi shihibe me kachisi bebochi. Ndena mbenga. Lekesle matola kubusumamba mendi. Keshi bibundu bya babondili babata nzembi ndila baka kunu ya kunu musesi. Batu bakuna badukungukande. Na baviji bendi ndila ka kunungu. Utsonzo nzembi sezi na momukaswa wena matsongo abe mikuti nyoli. Basa kunu be. Bwesi bakima. Yohani bebochi. Njimukaswa vehi tekihi mabebochi. Ban bavehi mubabali na badol mvaba ve manzo. Tonde avedi mwanji yochinde bena yohunzonde. Lebesa utumiwe musamamba mawesamana butomuna vewe. Menempa dum benjid. Wave Jean Butombo aver bat batem nzembi vo bat. Kabula kalani. La kalani tinzembi mbelo nalende bemukila bisinde yohol. La kalani tirumbra bata bata bambelo batete bisa bimamanya. Muti Jean aba mubiyi amamba. Besisa yeba bende butomu mwenu ve. Namunya neme shile be rubwe butomu bwa mate. Lutsuru moshi mutu na vadi mitumbu miende. Amani bongo bakeli ndena yehu munyala. Lukeslato lutumbu luto ndena chindru museliande. Huibonga lendi likabela tumbu. Toba kelni ba bomnde ni ba rabsinde munyanga. Na ba chindru museliande mukim. Ni baba bomu na wokoba. Ni ba rabsnande ndri munyanga. Mutu mwena bachindu museliande wa mutatu boni banemsina wo mapuda kumanunja tas na lende mekabukisa mepachindu ti mwana me wa mutima bumba bamonde bwi boba mohunde yadnga ni balebo ukasala mikwanyi ndronaya yalubuma nyinde nungi sala na besabenu balel kum ni babetinde kupanga nungi ni babunde kumanungi vakabunya kasaba keli mwenu ndrena ya na bomba keli banungi akakisi bakim so plan melbirl bakomuti limanyil batungi banzo babonde sa lokanyi limanyi la wasinzo mutu okarar vayula lo na nyiru wochi ulol karar vayulandre na resne wochi. Amulongisi besili ya biti mawele mambuli wesadi babata mububondo bo mubukumbwa bovu mawelongisi bata mambuli lebes ufutukwa mapara mbura Cesar yongidi volo chalbwe kumirambli fulshishena mwesani medol. Iholiginishi nandrohi biana. Ya Cesar. Karabsan bia Cesar. Ruli Cesar. Bia Nzembi. Ruli Nzembi. Bende kabula kal. Lutsula mbeka paka abakabel nato. Sese na chindro Pierre na Jean huilambe biele bya mbeko mwene. Me benaltas la pa shikl chabel bia pak na ben me na pa mo mimbondo. Muti me saka ba rabol be sabe uba chave na shimamba mabakom makakwanyi. Bubwe hulwe kumabesi nzembi wayumva yula biochi. Weni wa mensi milondi miave malamu. Bonga nyi nyodani. Mebalebe meme sakaba nyomo na shibuyumu bwa nzembi bukabamu. Bubwe huliwe kumabesi nzembi wayumva yula biochi. Weni wa mensi biela. Aini nyuta meme shindili mubenu. Yakanchadan bebochi. Kopukanile mshandeja na manza ime yakna benu. Tomutu akab mendo kalivana besa benu. Me wabongjima bat me kakwa me kikwa. Tomutu kebili me kasi na bana muchima. Kisalona. Ukisalona. Lol shtu babe. Kumla bes ndohan. Batsobe wato baivunda banga nangebe. Wato buyumu na rokul bambehi. Nangwanzo bave biacha. Na mutande wa rokulende ivondrena. Ivonda ngwanzove. Mendugu melina bena. Meme rokul bena. Beni balbe badir beme mumamba mochi. Butata mema veme buyumunu. Menem kabeni me nyarlubo. Beni ltsarla bayula makwanga mabuyumunu bwanzembi. Musa sibibanda bya itsuku sha Israel. Ukikabwe kachave? Asimo yor. Sate kabebo cha chitimitem. Mukarla baba bwena baba binga na bumuvedi ya karla tsanga na bimba. Tomeni bondi nzembi me mutema we asarabu kumbisi. We barabisi mutemu me wakatembisi na bambe manyutu. Kum. Me chits me limu nyingela na rutu. Na kwada na. Yoru Pierre. Koklo na pa kokidi loni tonu me matonu matata. Vamepa chindrbe ikuni kuve bela kerle. Chave. Kaki bonga ni bitsal bia ben. Usali na liyengve akablungo imubarli yeng. Mumbuli mele ben. Bakombu babongo ndreni babu mvungu na batu bababi. Chamba mwendle bako munyu tame la kwany. Mon. Mayengo moli mumma. Amachit. Abakanyi babibondo bya koko musaha lusogo la kwa tsesi mubomo. Satana nyingolo kutswa mutema Juda Iskariote wa bamutande vatsoba tumbende. Na ye hubyo bya bamu ikabsesi. Sesa Paul na ye humukongo ba Olivier huibondo. Bon. Bonda ni beli kashinga makanisi madiable. Judas Iskariote na kabu sesi mbadolo basamana. Sesi na bondo go munde aba ama yabe ndele kasile mato la kwa mabima baata. Atata tiwe tondo kubusuma mimbondo mwene to abume tondo ve ndilibuwe tondo. Vakanyi vatuma nzembe ya soto kumuishitisinde. Luroho nilapulu ngaka ngana matengi manjina. Mukibela alas sohani bondani bela kashinga makanisi madiable. Judas. Ilimbushuwe kabume ka usamba nukwanem. Akum lebes luana mayenga. Yalki kwata ninde kenyi nyagani. Songe yimwile. Beli di me kwat na mibot na mayenga me kambongi. Bisabela beli hunzo nzembi tsuhu yochi beli sakweti meve. Tolu kesili kalabe na langudia mubeli. Kwata ninde? Gelande. Bahodini bayenende ni basebengende boshinga ibondisha bajuifu. Lebes likibiwa banamanda. Kum webeswe to potl. Kum webeswe potl. Memol barli bonasesa. Ukasume sayendre. Ndra kingi bonabo. Esinga basali bawe. Futambongo mutoto tiwe tondo. Wananga wekibingi be nanda. Jabe. Me tas me le bagl kim ki bona bases. Bobo chi bichi Galile. Nyame. Me sa chik sma welele. Sesa khenga kha nakangisi Pierre. Pierre na bang luku malel ndende. Kokolo na apa kokidi wetunu me batunu matata. Akum kokolawe metuniwe meyeme wenzembi ngwalton nating bakhol mekum akum weni washindil batat babes mabimabo wemon gbokesh to wesarudus bob. Tamulton lawe na mupeng ni usada ni mulo we bo bo. Lebe subumi we. Lot. Ukibumu na manzi. Vakachita. Mele vakachita. Betende mbobi bonda. Woka. Ukuti bibonda nakoko numusasi sisesi. Lebesa wenye mufisha batu moyi. Me yaglbena lobenyil tunglum. Me badum benjida belol shikasl meyo. Band lolo me kitsaglngindila ka mambagl matata me huyul. Weka mwana nzembi. We mamane lel. Ndebuto mwena. Mwana nzembi. Besibochi liyuma birmendi. Yalbeten dembo Pilate. Betani. Woka. Bonyi babetenda kumboka Ponce Pilate nde banyi kumatsengu walotele bubi nde aba amabomba ati bakunu. Chana la tswabe nangwele mfwayi. Besi mutu libakisha rembo libata. Nde na nyensi lekasi lebe kuntsonsembe. Shika yiba chichisindre. Mesamo chali babo mndembelve mesamo ve. Nde rembo libata mubisiba mapaka kuli kumatsenga. Mande ndende mpotili na kumu. Kumu. Wekani kumu bajuifa. We malele. Ndabandi ku Galile na shinde sutukunyi. Ku Galile. Ndeka mwishi Galile. Tinibona betani nde kumbo Herod. Ndenke ki va Jerusalem va Ali. Yendani kumbo kande. We batu buwelele. Bawete ubatuma bana. Batu balebo wesabi mwila. Sai moshi mume. Akum. Balebo nde rembele batu kwa kunu. Ndelele nde ndekumu. Lebarleli. Ni kumu. Akumu. Bomani kumu. Habagana ndembo kwa Pilate. Awumpa mre kiposi. Mesamo limutu wu ashi linde chikwave. Ubaninde ndile mibembi upenza. Kumatenga lende mibeka miapa kumiochiwe ka posi besi mushitu humoshi. Posi besi ndile Barabas. Barabas. Mutu ndile kwa. Posi besi Barabas. We, bomani nde. Apilat, weiki atala. Denge ses. Bondila halanga na lele bo ukomi ndendile mbata kurusi. Pilate na posi Barabas boba fulungu ubanyingisi kutsohu mbomu kwa mutu na tamini sesi nde sada inde peti bela atosa lolusa akengisi meve. Simo wa mushi sirene. Yahuni. Kasa ni mikudu. Papillon. Woka. Tungulani. Kumbe simwela lela nyomamba nyolo nyakuma. Abakasi ba Jerusalem salelani mme lelani bemwe nambani babene timambu mvwa mamaya bamutyaki umubisa mvana bandekakanyi Kantsende ayipoti luwe. Besimuwela abona. Woka. Yahun yada. Mati. Mati. Kiwoka. Wokan. Mati. Mati. Wokan. Wokan. Kiwoka. Woka. Botat. Basayema bubasa. Tenga apo tilibambe. Akipo atokonde mwene. Wati mpoti la bata, papoto kuwe mwene. Pasabesi mwili moshi. Bakomunisesi baketi bibi akhonyi sopo khwali bikholo bayilishi babata mama nzembi bakomu. Bela moyi bubu shamushidumwila. Yakasani vengani yalsada ni kumba. Wani wenalvene wotana otisa na ibubu mwene. Bonyi bakumu mbatakurusu bo awunyi kumba juif. Kakipotro wetikumba shifa. Ouais. Sali. Mpoteleve. Potoko. Ouais, mwene. Tso, potela bisi. Wesamo bombo nzembi be. Shikiba chisinde. Ngana yawo. Tonde sashiti chave. Bangal me kum okaya tsob yum no bwawo. Mbuli melewe. Laweni bawichiksha inyunga. Neme. Lotajile babende ko bayulu mutwe bushinyi bwavinda na shilola rekene. Tsanda ibadibo kuichirisha buyimbu ni yakasi bando kuyulu na kuchini. Tata. Kabatso miyawo miyawo. Merabes. Le nyunyi. Kumbahoja mo mambo mwene nakakisi nzembi nde. Bubwe huli nzembi. Lebahalika be mutu wa yebene. Muta babando gande Joseph bolubwendi Arimate na bakhu butomu bwa bongo nyuta sesa muyukundu. Kokolawe besi nyuta kuma besi la duku. Bwedi mu beli yidi. To tula ni mwenda. Lutsulu babo mukabele. Bushibukia na ngwele tsono bakasi ni baye hupeshi ni babeti na miyombo myatsulu ibwe. Bonyi batasi na manyi babondo banyingela basabatasi mvumbi be. Bemukila asah mutu wuka moyi bapengda babakwa. Nde saseva be. Nde maso. Bil sabangal cham nde leben hugali lebe. Nde babum nde. Tomutsula mtata nde naso. Mvumbi. Anyambini. Anyambini mesa yokso. Likim hibabahal bol. Balwat bilweti byangan leted. Ibale bo. Mukibela asahuli moyi. Bafwesha babakwa. Mumbuli. Kamumbuli. Kamumbuli. Imona ni be mwene peshi bweshili. Kumama so. Mumbuli Pierre yol besla lebe. Sisi na Moses huli batumbendi boli. Bonyi baye na tsanga huli bambeyi. Ah, kumkambula suhi, shima monde. Besil sadit hinde. Munjilve. Vande bukile pe, vande besil dihilnde. Oye mais, da hoye kya yen. Ah, oh. Poli banabina. Bebo mubwaki. Bekamukila mopa rutsomi tema. Kenksani. Monen makaka na matembi mem. Au ni memwen. Bembani belmon. Mukuyi asalina nyutungana bumeli na yobuve. Moni mamba mamelele ngbeni babesa bela kembonga. Me muchomba ko munyu tamerutsa bishanga bya mamba mamoyisa na mubya mimba makapa kwanyi. Mono bakombo Kristi na pamo mimbondo. Tsomultsukula mutata akasu. Mundogande ni batos tsangi ibwe ya buyumu bwa nzembi huli bat ba makaka makaka. Bandu ku Jerusalem. Ni bashindel mamba maboma mabi. Men chindr chambul tata me yahan nrehi na bena. Topa tsarla ni vanu. Na shibele kabangudi kamatu kumbuka nzembi. Nzembi ave bemisanga kele benu. Tata mave bukumu bwa kuyulu na bwa kutoto. Tsamukani mu bulongo buji itosani bati tsanga ibwe. Vegani bo batemu mutatu kwandoka teyi na ya mwana na ya lunyunyu la buyimu. Longani bo mandongi meme bo bakakele ngomo. Yaba ntime na bemeli tsuku yochi na shafwa kwa mamba mabulongo bu lubabu. Peshi bakundu sesa abweshili. Tsuku yoli ibyoho mulamu tatende na so khuluku. De moyali. De tonyingulu kutsomutema we. Sisi nde mwena lende. Meni musuli ababakwa meni moyi. Wasashiti mume nde moyali kiti nde nakwa. Nashisesa so khulukulu nde kwa mitoshi myol myabilemi mavyor. Ndendil moyali nderuti bungudi na buyimu toto na huyulu. Batu babuyimba babananga mutotumu. Baba na buyedi bwa mamba mabulongo bu. Baba na buyedi bwa lotela. Tobo bakwa mukulu pesa ni bajimbolobo. Tose sindil moyali shonyi nenyi shatoti yochi. Ndendila ni muntu mukasi wabe buhu na babakha labuta. Bambisa sesi kusalina muntu wabana itsekulingana shendibe. Ndesa mamba mamabwe mabata babe jitere mutoto mu. Ndesa salibitile moshibe. Ndesa bimwili bibibwe bimutu timu moshi ashitoko sabe. Bambisa nde kusalina mulongi shi ukitoko longi sibata ngana ndebe. Sesa abetingi na moyi wamubuna mbuhu libaba shinge ndebo ndempotili na kumu. Bichiku biochi biba shinge mambe mendi ndekhel sibitsekili bya bata abe bonal bioho la namanza. Bambisa sesa kusalina mutu wa kwama bima bata ngana ndebe. Miluli na miluli myabilemi mabyo na shikumba kumu achinda kumwana nde walikika ubate Christ muibala la lamas mabima bata. Bambisa nde kusalina mutu wasuga khulukunga na ndebe. Tsukuyoli byoho mulamu tatende na sokho khulukulu ndekwa. Shoyimwila shibasama mobe. Uboto hwendi itsekilishende. Lukulendi na sokho kunde sokho khuluku mambo mwe mochi mamwe sisibate ti. Mumbulise salimwana nzembe ndenyi mpoti ya bata. Ndeto nyingulu kutsomutemawo. Ndeto shindile mabimawo. Nabe ubungudi bubwa dibla njila ya moyi wa mbunambu. Yada ni humborame bebo chibal Marok na pap mikumu. Mebebe ivumile. Meni njil, meni ngwa bimbuli, meni mufisha bate moyi. Mutena paso tumboka tata me ndepa sondel bamborame. Bible nde bat bochi bamakhola mabi usa. Bamabidu buyumunu bwanzembi. Ndeba bwes nde musenda bat bababiluku. Donzoli nzembi ave mutingi ndemo moyi wa mubunambu. Sesa kwa bakurusu mu mabimawe. Ndetona manza nyingela kutsomutema we. Ndendoka temene bamunyonzo we. Ndekaduma adumu. Mendroko metemene bamunyonzo mekaduma adumu. Ngwanzo ayunda kame adibulume yo menyingel. Muchikisulutondo na tinga nzembi tsona mubamoyi wa mbunambu webweji mushinga sesi. Yonyinzolo yinzembi achindra mwishindela mabima bata. Mulubiola we tohufulu nde munyingela kutsomutema we. Ngana buwe tondo sesa nyingela. Yogolo bondo luwe kitoro bondo. Pa yobu me bondo. Akumusesi menanzala malumbi mulukulu we kwa mabimeme. Mekamutema me medibla huliwe. Mekawe me shinga mewe kanyimupoti la me na kumam. Samenga na buwe tondo. Tiwe to sala bondo mwene weto salo babusu bwa nzembi. Weto lema biga ama mekileva na manza utsomutema kumusesi melina nzalawo. Malumbi mulukulu we kwa mabimeme. Meshingu we me wakanyimupotili na kumama. Wakanyimulungi shame. Samenga na buwe to wumeba. Loli kibapun. We mama ne te kumusesa munyingila hutsomutema we. We torbana le bioro tinde mama ne nyingala. Yoni pengini yindesa. We torbana le bioro timabima we sesa mashindela. Nati wakamwana nde. Wakanamoyi wa mupunambu. Tiweto kwadu munjila nzembi bwedi mubondo ngalokeselochi. Bwedi muranga mabiho mendi mama bwe. Bwedi mukembunga na bata babadu kusesi. Bangalunga na mabiho mendi lutsuhulochi. Mesaka nyabe, mesaka tamnbe. Yabani baduki bemti, menabe numelitsuhu yochi. Na shimamba mabulongo bu makafwa.